IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis Kamen. Nagbalin nga maaksyon iti aniwayat nga earthquake drill iti iliti Badog Ilocos Norte babayan ti gobyerno lokal kastamit ten iti provincial government ken ti Office of the Civil Defense iti Regional Office 1 mismo nga ni Regional Director Lawrence Mina iti nangimatang dito na nakamat nga drill babayan iti panagiparsipar iti mga barangay iti coastal area labot senaryo ket adda iti napasamak nga tsunami da iti stranded iti Badok Island nga digito ket rescue babayan iti air ken si assets iti Philippine Coast Guard ken ti Philippine Air Force nausarpay iti chopper nga nang isalakan ti arig na stranded iti masang isla gabuti 8.2 magnitude aging gined kaya ti epekto na nagkaroon iti tsunami iti nakamat na lugar. Masapay nga residente iti na isalakan na tumtumpaw iti baybay kaya na isalakan babayan iti helibucket nga makita iti video Idol Bernard nga bibitin dato'y arig na kaslang nairaman nga naiyanod gapu iti 6 meters high nga kadalan iti baybay. Dagita dagitay senaryo nga naipakita iti kalman dapat dagitay rubber boats nga timulong nga na-transport kadagitay arig na biktima iti reto nga tsunami. Nagtartaray dagito iti bantay iti barangay Murong Badog Ilocos Norte nga isut pasarakan iti evacuation center iti nadakamat ni ili. Kuna ni Director Mina napintas tigastoy nga exercise tabigas na kita makita iti gina seryoso dagiti amin nga nagpagparsipar iti reto nga tsunami first quarter nga simultaneous earthquake drill iti entero nga pagila Pilipinas ket ti Badok pinapili iti entero nga Region 1 kaset ti panagsalita ni Director Mina iti reto nga aktibidad. Itong nationwide simultaneous earthquake drill ay gaganapin simultaneously as set. Okay? Buong Pilipinas ito. Ayun, nandito tayo ngayon sa Badok, Ilocos Norte, where we selected this or napili itong lugar na to para dito ganapin yung ipipresent ng Region 1 na dadalhin natin sa national para makita nila yung ginawa natin o reaction natin sa nasabing drill. So ito ngayon, nandito tayo, it's a showcase ng lahat ng mga kapabilidad ng ating mga responders. Nandiyan ang uniform service like yung ating mga Marines, nandiyan yung Coast Guard, nandiyan yung PNP, nandiyan yung Army, at nandiyan yung Air Force. At pasalamat tayo at nabigyan tayo ng pagkakataon na maipakita rin nila ang kanilang kapabilidad kahit iisa lang kasi alam naman natin na ang karamihan ay nangangailangan ngayon ng air assets. Payat tiya panaka-isalakan dagiti arig na nga biktima tsunami iti Badok Island na i-drop da iti mainland iti Badok Ilocos Norte ket bayad iti panakataming iti medical team may sa iti na itaray talagang aktual nga na itaray ang Bernard kaputa nagulaw ay napudot iti kinabara iti panyampuna ket pasat iti drill so makita ti urgency dagiti ambulansya nga karataray ang transport dagiti sinsinan biktima kenti aktual nga maitaray gabo pa lang iti kinabara iti panyampuna aming nga senaryo ket kaslang action ti pelikula gabo ta makita iti kina panagtaray-taray datoy chopper aday trabaho iti danum nga mangisalsalakan ti arig dumalmalmes aging gana nga nailuwan ti helibucket ket
kita nagbibitin aging gana nga nagdiso iti tuktok iti bantay. In request da iti IFM News nga naglugan ti chopper ngem sorry ko na idol. Isa ko matsalad so dikat apay awan ti aerial shot mo kung ako mga agnervyos game deti reporter tayo. No, hangag nervyos kin health issues tayo dul. Ayun game ay ati health issues mo ta narigat mo no datay joy blood mo. Ta umuli kayo ta ana. Nusum kenen na makoy sa sekretary na David na kamabahin maperin jay scenario get documented. I mean, but anyway, urihan ko nakiwa na kayang-kaya kay shot ko na urihan. Di mo ka maimbaon ni Allen. Di mo ka maimbaon ni Allen tatok-tok. Baka agnervyos may samot. Baka agtapwa ang kaya na tayo action na di na maitayam detay helicopter idol din naman ada kay ti sumorka mamisalan ti angulo shots mo aerial dulayan kito dakat baba ado nga shots ti malang ada ti asset gam ko ken nari kita taray tatalong area ngamin dati nagturungan ni nga nagrigat ti cover ti kasjay iti event nga talong area iti pagturungan at least no daka iti ground maalam aming nga anggulo agtaray-taray kada iti panay-transport iti arig na biktima. Dito nga senaryo idol Bernard ket adape gayam may sa adape gayam ti siyempre di ti senaryo ket arig na 6 meters high dati alon di baybay kunwari ada iti na isadsad iti bakras ti bantay ket babayan iti tali dati rappelling ni salakan pa iti kunwari may isang biktima idol Bernard. Aming nga senaryo dito ket posible mapasamak kuna ti OCD sa Gabuda ngayon try na inpadas itili ti Badog Ilocos sa Norte at pagsiyatan na ng ato iti evacuation center iti Badog gabot na turtur ng isumit nagturungan nagtartaray iti residente nga iti Coastal Barangay iti pagsanahan Norte Sur kasamiten iti neighboring barangay iti Barangay Murong iti Badog Ilocos Norte. Overall nabindas sa nagbarang senaryo iti retoy earthquake drill iti Badog Ilocos Norte. Damag pelang manipod ti Badog, Idol Dennis Gabriel Alipio, tatak